Korin cakuat pakhatnak dal 14 relnak 12 nak ka zawn te hi zingka caan ah Pathian bia thazaang lak ṭi ding le ruah ṭi ding in ka rak thimmi a si. Thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna. A si bik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin hi lakhu ngakchia caan hman ni ti a si bantukin Lakhu committee le kan fale hna tiin caan kan hmang ṭimi hna chungah a rak chuak khomi zumtu nulepa nan zapi te cungah kan i lawm i a hlei tein nihin ni caan ah hin kan lunglawmhnak a hramthawk lei ah hun chim ka duh. Kan lung a lawm tuk hringhran. Nihin hi zanlei sang ah Youth Combine pumh HBA Youth Combine pumh a um ruangah khan kan mino vialte i timhtuah deuh kan hauh caah choir kan rak cha kho lo i cu chungah cun kan nu bu nih ṭuanvo na rak kan lakpiak caah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Mino lawng dara kan aw ṭha tiah nan rak ṭha chinchin nanmah i hmailei zongah a herhnak tete um a si ahcun na kan dirkamh zungzal lai timi zong kha hun langhter kan duh. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Lakhu ngakchia caan hman ni ah hin lakhu committee pawl hi kan buai ngaingai ve mi bawh in khan zei thil dah kan i hruk lai hei ti hrawnghrang le hodah hla sa lai hei ti hrawnghrang. Mah ka kong ah khan kei ka buai lo i caan kan hmang lai i kan i palh sual lai maw ti ah khan ka buai tuk ve ka thawngṭha chim ding zong kaa laklawh dih ve. Nihin ni caan ah nihin ni kan program chungah hlei tein ṭuanvo a kan lakpiak a re a kan theihpiaktu nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Group song kan sakmi kha JC pa Pu Nun Cung nih a kan phuahpiakmi a si i a cungah kan i lawm hringhran. Solo hi Sia Phu Thawng nih a kan phuahpiakmi a si i Siama Sung Sung nih a kan sakpiakmi kha si. A phuahtu a si ah, a satu a si ah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Caan pek hi a har ngaingaimi a si natein tlamtling tein caan nan rak pek i committee vialte cung zongah kan i lawm. Nihin ni caan ah Pastor Sibor zong kumkhua in upa a si i ṭhutdir le umkal aa harh ngaingai ko natein Lakhu Sunday a si cu ta tiah a rak i pum kho kan lung aa lawm tuk. Bawipa nih damnak a pek i caan kan hmangṭi kho hna i kan i lawm ngaingai. Keyboard a kan tumpiaktu siseh, hihi program vialte chungah re a theimi nan zapi te cungah kan i lawm. Thawngṭha thiah caan a phan i Lakhu Sunday ahcun keimah nih ta thawngṭha ka chim awk a si timi hi keimah nih a thli tein ka rak sokmi khi a si. Committee nih zeitindah an ti te hnga ka ti ka ngaih nawn hna i nangmah va si ko seh a ṭhat pek ṭhat lo pek a kan ti i ka lungthlitum a tling ngaingai i caan a ka petu pastor vialte le kan committee vialte cung zongah ka lung aa lawm. Kan Bible cu chungah hin kan vun luh deuh vak hlan te ah kan Khrihfabu umtu dan te hi a tlangpin vun cuan ṭi tuah hna usih law ti hi sawm kan duh hna. Kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah nubu a um i pabu zong a um ve. Tualleng i zohkhenhnak a um i lakhu i zohkhenhnak zong cu a um ve. Cun mino i zohkhenhnak a um i CE i zohkhenhnak tiin a phunphun in kan tuah i cu chung cun sub committee tete a um i property committee hei ti bantuk saṭil le arhlu ṭukṭak zohkhenhtu ti bantuk khin a phunphun in kan i ṭhen hna. Kanmah le kan zawn caan hman a phak paohpaoh i kan dir ah hin kanmah le kan committee le kan fellowship hi a biapi bik in kan chim cio. Lakhu kan vun dir lai i lakhu a biapitnak kong kha fak hlei khun in kan cawi lai i kan chim lai. Nubu nan dir ve lai, nubu nih a fak hlei khun in nubu kong kha nan vun hliar ve lai. Khrihfabu kan zapi te nih kan thinlung chung te ah ruat zungzal hna usih law hngal zungzal hna usih ti ka duhmi cu Bawipa rian ah a ngan hlei a um lo i a hme hlei a um lo ti hi kan thinlung chung te chia zungzal hna usih law ti hi ka duh ngaingai. Lakhu na hei kan hmuh i hei nautat deuh phun zong khan nan thinlung ah a um lo ding ah ka duh ngaingai. Nubu nan hei hmuh lai i hei upat ngai hlei ding phun in nan ruah ding zong kha cucu Bawipa tinhmi a si hrimhrim lo ti kha nan sinah langhter ka duh. Khrihfabu pi nih hin Bawipa rian kan ṭuan timi hin rian ngan le rian hme hi thleidang hna hlah usih law kanmah le kan zawn cio tein hin Bawipa nih caan a kan pekmi chungah cawlcang ṭi kho hna usih law ti hi Bawipa saduhthah a si. HBC chungah kan nu le tampi nan um natein nubu ah nan i tel dih lo. Nubu ah a telmi kan nu le hna Bawipa nih a hlei in caan ṭha an pek bia a si. Na dam lio le na ṭhawn lio ah hi nubu rian na ṭuannak hin thahlei zaanghlei rak cawi law hihi Bawipa duhmi a si hrimhrim. Khrihfa upa zong nih kan pale minung tampi an um natein Khrihfa upa an si dih lo. Bawipa nih thimmi na si, caan pekmi na si caah hi na rian te na rak upat ve dingah sawm kan duhmi kha a si. Cu bantukin cun mino lak zongah mino i kan i peknak a si ah Sunday school i kan i peknak a si ah hihi Bawipa nih caan ṭha a kan hlanhmi te hi a si i mi tampi nih an i pek khawhmi a si lomi chungah kan i pek khawhmi hi Pathian lamhruainak a si caah hihi kanmah le kan rian cio upat ding ah hin sawm kan duhmi hna a si. Khrihfabu pi chungah kei cucu ka thiam lo, kei cu biachim ka thiam lo, kei hitin ka si khawh lo caah kei cu um ko seh tiah a ruatmi nu le pa u le nau hna, chungkhar inn ah aa benhmi hna tampi kan um rih. Khrihfabu nih na ruahnak a herh i Khrihfabu nih na thazaang a herh i Khrihfabu nih nangmah naa teltumnak he aan herh hrimhrim. Cucu Bawipa nih rian aan khinhmi a si kha zeitik hmanh ah na philh hrimhrim lai lo. Pastor nih a ṭuan awk a si, Khrihfa upa nih a ṭuan awk a si, nu upa nih a ṭuan awk a si tiah kan member chungin minung tampi nih thinlung nan ngeih tikah kan Khrihfabu hi ṭhan hnga zat in a ṭhan khawh lo tikah hin a poi ngaingai. Kan zapi te rian a si. Bawipa rian timi hi Pathian nih nan zapi te kan zapi te a kan khinh dah kaw ti hi ka siaherh bia nan sinah hun langhter le hun chim ka duhmi si. Kolos dal thumnak relnak pakul le pathumnak a fiang tein a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun zei rian nan ṭuan hmenh ah Minung ca ṭuan hlah u, Bawipa ca ka ṭuan ti lungput in lungthin dihlak in ṭuan u ti. Pathian rian kan ṭuanmi hi a hme um lai lo i a ngan a um lai lo. Mifim ram ah tampi nih Bawipa caah kaa pumpe an ti i Khrihfabu i an rak cawlcangh tikah hin zeitindah a si ti si ahcun catang sang pipi zong Ngeih le chia i hawinak i a sang deuhmi zong, muidawh pipi zong anmah le an tawk cio ah hmunphiah a herh a si cun hmun zong an phiak. Zunput ṭawl a herh si cun zunput zong an ṭawl. Cucu Khrihfabu i i teltumnak thinlung kha si. Nihin ni caan ah kan Khrihfabu a hleiteng kan mit nih a hmuhmi hi biakinn chungah thur hi tiate kan hmuh a si zongah kan sia a rem lo awk ah nangmah le keimah kan rian a si. Zia a thianhtu pe in um ko cu ti thinlung put hi Bawipa nih an tinhpiakmi a si hrimhrim lo ti kha na sin a langhter ka duh. Kan campus chungah, kan pawngkam chungah a herhmi rian paohpaoh ah Khrihfabu keimah pumpak member pakhat dirhmun in ka rian bak a si ti hi puitlingmi zumtu pakhat dirhmun ah kan si awk kha a si. Pastor nih cucu a ṭuan awk a si, anih nih a ṭuan lo awk a si ti kha rian thleidan len si loin zei rian nan ṭuanmi paohpaoh kha Bawipa caah ka ṭuan ti lungput i a ngeimi hna kha zumtu ṭha tiah kan ti zungzalmi hna cu si. Nihin ni caan ah hin kan bulletin kan zoh tikah hlutu tete tampi kan hmuh hna i ka lung aa lawm ngaingai. Ramthar rian ah a hlumi nan um, lakhu ah a hlumi kan um, tualleng ca a hlumi kan um, mino ca a hlumi kan um, CE ca a hlumi kan um, a phunphun in nan hlut. Mi cheukhat cu nihin kan bulletin ah khan kan rak hmuh laimi cu min ṭial lo, sang zong ṭial lo bak in anih caah ti a hlumi nan um. Kan thinlung put in hlut le pek hi Bawipa nih thluachuah a kan pek ngaingai. Mi cheukhat nih cun kei cu lakhu rianṭuannak cu ka uar theng lo i mission rianṭuannak tha ka pek deuh hei ti phun nih thinlung a ummi zong nan um. Kei cu lakhu rianṭuannak bak i tha ka pek deuh i mission rianṭuannak cu um ko seh ti hi thinlung a ngei deuhmi zong kan um. Kan thinlung put nih cucu Bawipa rian ah cuai kan thlai i kan ṭumter chel, kan kai deuhter chel. Cucu Bawipa nih an tinhpiakmi a si maw ti si cun a si lem lo ti kha na sinah langhter ka duh. Bawipa rian ah thleidannak a um lo i a niammi a um lo i a sangmi a um lo i Bawipa rian cu aa khat bakmi a si i cucaah cun zumtu vialte kan zapi te nih ṭuanvo kan ngei ti kha Khrihfabu kan cuanh dan le kan thinlung put a si khawh nakhnga ding ca hin a hleiten hun langhter ka duhmi a si. A lenglang in Khrihfabu na cuanh chung paohpaoh ahcun Khrihfabu i a thawtnamnak nakin a santlaih lonak tam deuh na hmuh lai. Lenglei i kan sining a si rua tiah na kan ruahmi nakin chunglei i naa teltum deuh a si ahcun sining fiangte na hngalh lai i Khrihfabu chung na umnak ah na di a riam lai. Nulepa hna, HBC Khrihfabu sin i i pumh cu a nuam lo tiah a ti tawnmi hna Khrihfabu chungah naa teltumnak a tlawm tuk bia a si sual hnga maw? Khrihfabu thawtnam na theih khawh lo bia a si sual hnga maw? Fakpi in cucu membership kan sinak ah hin a hlei tein cucu kan Khrihfabu kan um venak le kan ṭhut kan dirnak hi Bawipa nih hika um ding in lam an hruai i caan an pek i hihi Khrihfabu nih rian a ṭuanmi vialte a ṭhan khawh nakhnga ding ca hin zumtu vialte ṭuanvo kan ngei ti hi fakpi in tuzingka caan ah kan thinlung i thlek boh ṭhan hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna kha si. Cucaah cun Khrihfabu nih cucu a herh, khakha a herh kan hun ti tikah hin zeitik hmanh ah an mino ruangah te nan rak ti lo nakhnga ding ca sawm kan duh hna. CE ruangah nan ti lo nakhnga ding ca sawm kan duh hna. Kan thinlung in thleidannak ngeih lo ding in sawm kan duh hna. Naite ah mino nih cabawm kan in phawt hna. Lakhruak in fan kan kawl. Cucu fan kan kawl lo ahcun kan rianṭuannak a tlam a tlin lai lo caah fan kawlnak te kan tuah i nan inn cio kip ah cabawm a rak phan. A pe chanmi nan zapi te cungah hika zun hmun hin mino aiawh zong lunglawmh bia ka chim. Cun a hlei ten hmailei caan ah kha bantuk thil tete a rat tawn lai tikah hin Khrihfabu kan i teltumnak ah hin a hlei ting hi bantuk ah hin zaanghlei cawi chih hna usih law ti zong khi sawm chih kan duhmi hna a si. Cucu kan rian cio a si. Nan rian cio a si. Hi Khrihfabu a muisam hi nangmah cungah aa hngat i keimah cungah aa hngat ciomi khi a si. Zaangfahnak tein kannih kan Khrihfabu cu kan ṭhawng tuk, kan lian tuk, cucu kan tuah ti khi chim awk nan va ngeih lem lo hmanh ah kannih kan Khrihfabu cu an i rem lo hei ti bantuk, kannih kan Khrihfabu cu a nuam lo ti bantuk, kannih kan Khrihfabu cu cutin khatin a si timi hi kan member ka chung in cun chuak hlah sehlaw cucu membership pakhat dirhmun i kan rian bak a si. Nan kaa thaw hlah u, i lawm hlah u, nan ngaihchiat awk a si. Chungkhar pakhat bantuk kan si i hihi Khrihfabu hi kan thinlung zong in kan ṭanh ve le kan lungput kan ruahnak chung zong hihi kan chiah ve i kan si khawh tawk ngeih le chiah tha le zaang zong in kan ṭan ding cu Khrihfabu chungah a ummi vialte kan rian hrim hrim a si i cuticun lamkaltu chan ah khan Khrihfabu a rak dir ka te ah khan nuam tein an ngeih le an chiah zong an i hrawm i an chiat an ṭhat an i hrawm i cucu Khrihfabu muisam ah a si awk te kan rian kha nihin ni caan ah kan muisam aa dawh lo sual lai ti phan ah nan sinah cu vialte cu ngakchia ka si ko na tein ka siaherh bia nan sinah ka hun langhter duhmi ka si. Baibal ca kan relmi te kha kan hun zoh ta hna lai. Korin cakuat pakhatnak dal 14 relnak 12nak te a si i ka rak rel ṭhan hmenh lai. Thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kaan duh hna. Cucu Korin khuami hna sinah Paul nih ca a kuat hna tikah hin hihi an kong hi ṭha tein kan zoh a si ahcun Zei kong he dah aa pehtlaih ti si cun thlarau laksawng kong he aa pehtlaimi kha a si. Thlarau laksawng kong hi hika zawn Korin chung lawngah chim si loin Efesa dal li relnak palei khatnak chungah a chim i cucu laksawng cu a langhtermi cu lamkaltu sinak kha laksawng pakhat a langhter. Profet sinak kha laksawng pakhat a langhter. Cun thawngṭha chimnak kha laksawng pakhat a langhter. Cun pastor sinak kha laksawng ah a langhter rih i cawnpiaktu sinak kha laksawng ah a langhter. Phun nga Efesa dal li 11 ah hin cucu thlarau laksawng cu a hun langhtermi kan hun hmuhmi khi si. Rom dal Rom dal 12 relnak paruknak chungah hin thlarau laksawng kha a langhter ṭhiamṭhiam i cu chungah cun zeidah a langhter ti si cun Pathian biachim thiamnak a ti kha kan lungting kan rak i cing cia hna lai. Cun midang ca rianṭuan tiah a ti. Cun cawnpiak tiah a ti. Cun midang thazaang pek tiah a ti. Cun ngeihmi thil midang hrawm tiah a ti. Cun nawlngeihnak, nawlngeihnak timi cu mi nih cawnpiakmi dai tein a si hrim ti nawl hei ngeih khi. Cun midang cungah zaangfah, hihi Rom dal 12 relnak paruknak chungah thlarau laksawng phun sarih a hun langhtermi khi si. Efesa phun nga a langhter cang. Cun Korin cakuat pakhatnak dal 12 relnak pariatnak chungah hin zeidah thlarau laksawng a langhter ve ṭhiamṭhiam ti si cun fimnak biachim thiamnak kha a langhter. Cun hngalhnak biathuk fiang lak in chim thiamnak kha a langhter. Cun zumhnak a langhter. Cun damter khawhnak ṭhawnnak a langhter. Cun khuaruahhar tuah khawhnak kha a langhter. Cun Pathian biachim thiamnak a langhter. Thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak kha a langhter. Cun holh theih lo kha a langhter i cun holh theih lo kha leh khawhnak tiah pakua a langhtermi kan hmuh. Efesa panga, Rom chungah pasarih, atua pakua kha thil kha thlarau laksawng tiah kan ti lengmangmi cu si. Zeiruang dah hi kong hi chim ka duh ti si cun kan Khrihfabu chungah a lung aa tuaimi minung tampi nan um tawn caah hihi tuzingka caan ah kaa rak thim. Lakhu kong he zong aa va pehtlaih caan zong um lai nain aa pehtlaih lo deuh caan zong a um lai i a siaherhnak le chim a duhmi tete tiin na rak kan ṭawhpiak lai, na rak kan ngaihpiak chih dingah sawm kan duh hna. Thlarau laksawng hi nihin Laimi lakah a lar bikmi phun hnih in cher tuah usih kan ti si cun holh theih lo le khuaruahhar tuah khawhnak kha si. Cucu Laimi tampi nih kan uar tuk i cucu holh theih lo kan ti paohpaoh ah khan ṭhawnnak a ngeimi phun ah kan ruah hna. Khuaruahhar thil tuah khawhnak tiah kan hun ti cangka in khan Pathian changtu bantuk in mi kan hmu. Thlacam thiam kan ti hna, thlacam thiamnak kip ah kan va kal. Hi kan thinlung a kan tuai ngaingai. Ngaihchiat awk ngai pakhat a simi cu Baptist pastor hrimhrim hi cu na kan zum huaha lo. Nan hnabei kan sei lo. Tha kan in campiak hna zongah va dih te ko lai ti ngaih in na kan ngeih. Aa thleng lai, aa sersiam lai, thil a cang ve lai ti cu nan thinlung chung a um bak lo. A hlei in kanmah HBC Khrihfabu ah thinlung cu bantuk a um tawn tikah hin kanmah lawng si loin Hakha Baptist chung vialte minung tampi cucu thinlung kan ngeih tikah hin a poi ngaingaimi a si. Thlarau laksawng thil tampi lak ah hin zei ruang ah dah holh theih lo le khuaruahhar thil tuah khawhnak thengtheng lawng cu nan i tlaih? Cucu biahalnak si. Thil dang tampi um lo maw? Efesa chung i laksawng hi tah nan duh phun si lo maw? Rom chung i laksawng hi tah nan duh phun si lo maw? Korin chung i laksawng hmenh ahcun a dang kan uar theng lo, holh theih lo le mi damter khawhnak ti phun cu kan thinlung a lak tuk ciammam i minung tampi nih cuka cun thlacam thiam an um nan ti, nan khuk fah zong nan zuan, nan zak fah zong nan i zuan, nan kiu a kawh zong nan va zuanh hna, Nan dam maw ti si ahcun a dammi zong nan um ko lai natein tam deuh ka theihmi nan dam theng hlei lo. Kan Baibal ca hrimhrim a um tu hi zoh u law na thih hlan lo na dam lai ti biakam khoikam hin a um lai lo. Lamkaltu pawl zong kha har le fe tein zawtnak phun zakip le hremnak phun zakip he an rak thi ko ti hi i fiang law ka zawt hi Bawipa khuakhan zong salai tiah na pem a si ahcun khakha na hnangamnak tu salai. Kan zawt cangka khi auhlan a thiammi sin kan kal lo lawng hi tang cang tu hi. Kan fuh dih hna, kan fuh dih hna, kan fuh dih hna. Nu le pa hna nan dam taktak maw ai? Nan dam lem lo dah kaw? Nan dam lem lo dah kaw? Nan dam lo hnu ah khan zeitindah nan ti? A si lai ka ti ah tangka mah zeizat cu ka dih ka dih i nan ti nan zai hoi. A zai bakmi kan theihmi hna nan um. Hawi cu a dam a kan dam an ti ko nain annih cu a kei cu kaa camter i aa hlei lo a timi pawl nan um. Minung saikhaw hi a ṭhawng tukmi a si. Zeitluk in dah kan saikhaw a ṭhawn ti si ahcun zeitiang dah a phak khawh ti si ahcun na lung a thawh tuk ahcun a dammi zong na lo kho. Na lung a thawh lo tuk ahcun a dam komi zong kha a zaw i a thi dengmi na lo kho. A chim le a rel an thiam tuk tikah khan na hna nih na ngaih i a a si tak rua tiah fak tuk in cucu na zuan a si ahcun chikkhat cu a dammi zong ah naa ruat men lai. Natein tlawmpal ah nangmah kel na si lai. Ka chim duhmi cu Bawipa nih a herhmi cu a damter hna lai natein cucu aan kamh lemmi a si lo dah kaw ti kha ka hun chim duhmi khi si. Pathian nih hin laksawng a kan pek cio i cucu kan laksawng cu a hlei tein tuzingka caan ah hin hun langhter ka duhmi thil pakhat te a um. Korin cakuat pakhatnak dal 12 ah khan kan va kir lai i relnak pasarihnak zawn in khan kan va rel lai. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Zumtu pakhat dirhmun na si a si ahcun hi thlarau theitlai kan timi vialte chungah hin pakhat khat tal na nun ah a langh ve awk cu a si. Kha cucu Pathian bia a si. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak caah khan a si. Hi thlarau theitlai, thlarau laksawng kan timi vialte pakhat tal na ngeih ve lo belte ah hin cun a poi ngaingaimi dirhmun kha kan si hnga. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak biachim thiamnak kha a pek a ti. Ka rel cang bantuk in khan pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lak in chim khawhnak kha a pek. Pakhat cu zumhnak a pek, damter khawhnak ṭhawnnak a pek, khuaruahhar tuah khawhnak a pek, Pathian biachim thiamnak a pek, thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo timi thleidan khawhnak a pek, holh theih lo a pek i holh theih lo in chimmi leh khawhnak a pek. Cucu Korin chung i thlarau laksawng kan tinco ning cu si. Hi pakua chungah nang pakhat tal tin ve ding hi Baibal a umtu dan cu a si. Kha hi chungin pakhat hmenh na va ting lo sual hnga. Rom dal hlei nih relnak paruknak chungah pakhat tal na ting maw? Asilo ahcun Efesa dal li relnak pahlei khatnak chungah hin pakhat tal na ting co maw? Zumtu nu le pa hna, kum za kan tling kan ti ve fawn ṭung i Khrihfa kan si kan ti ve fawn ṭung i nihin ni caan ah a holh theih lo ah khan si loin khuaruahhar thil ah khan si loin Bawipa nih thlarau aan pek na chungah zeimaw te cu a um lai i hi chungah hin zeidang vialte nakin aa dawh bikmi cher ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Rom dal 12 relnak paruknak chung i dal relnak pariatnak chung i midang thazaang pek dih in zeidah a si ti si cun kan ngeihmi thil midang hrawm timi te kha si. Hi thil hi Bawipa nih fawi tein aan pek khawhmi kha a si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah thil dang vialte hi kan uar bak lo i a holh theih lo le khuaruahhar thil lawngah kan i fut rihmi hi zumtu puitling sinak ahcun dawnkhantu ngaingai a si khan in sin a langhter ka duh. Zumtu fekfuan kan si khawh nakhnga ding ca hin hi vialte hi tampi lakah hin zeimaw pakhat tal cu kan tinco hrimhrim ding cu kan rian a si. Cu chungah cun kannih Khrihfabu nih hin ni na hin a hlei tein hi ngeihmi biadang thil hrawm tinak zawn te ah hin hihi zeidah naa harh? Kan i harh tuk si ko lo mei? Kan i harh ngaingai. Zumtu kan nun ah hin holh theih lo zong kan va holh ko hnga, khuaruahhar thil zong kan va ngei ko, kan va tuah ko hnga natein minung le minung kan i pehtlaihnak ah hin a rak biapi ngaingai mi cu midang ca rianṭuan, nawl ngeih, mi va zaangfah, midang thazaang va pek kha hihin nihin ni caan ah kan herh chinchin mi an si. Hi thlarau laksawng tu zong hi tingco hna usulaw kan caah a dam zong kan dam ngaingai hnga. Pakhat le pakhat thazaang kan i pe kho hna lo. Mi kan zaangfah hna lo. Kan lungkhan lo in a um cun kan bet chih mi cu i cei seh timi khi kan bet chih. Pakhat le pakhat kan i zaangfah ti zong um ti lo. Pakhat le pakhat thazaang kan i pe ti zong um ti lo. Kan hruaitu pawl nih an chimmi nawl kan ngai ti zong kha um ti lo. Midang ca rian va ṭuan ve ti zong kha um ti lo. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ti zong kha um bak lo. Sihmanhsehlaw ṭha tein Baibal va rel u. Cucu Pathian laksawng a si. Na tin ve awk si, na co ve awk si. Ka rak fiang lo i Bawipa sinah ka rak halmi cu holh theih lo a si a ka pe naisai lo. Nihin ah holh theih lo online a cawngmi tinṭan a phunmi zong an um. Nan theih ko lai. Barara sharara barara sharara an ti chuah cheih chih cheih chih cheih chih a chuak te ko lai an hun ti i a va chuak ma chuak lo cu ka hngal lo natin zei ruang ah dah thlarau laksawng thil tampi lak ah hin hi thengtheng tu ah hin kan buai nu le pa hna nan lungfim u. Hihi a hlei tein Baibal ca kan relmi cu Khrihfabu ṭhanchonak hnga ding ca bawmchantu thil kha nan duh khun lai ee tiah a ti. Hleithumnak le hleilinak kan va rel le kan va zoh hna a si ahcun cucu holh theih lonak sa in cun Pathian biachim thiamnak tu kha nan duh deuh awk a si ee. Holh theih lo in hin hei i chawn dih law nan ca a ṭhahnemmi a si lem lo dah kaw. Cunak sa in cun Pathian biachim thiamnak tu zong kha nan duh deuh awk a si ti kha a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun a cu menmen ah cun kannih Khrihfabu cu kan thinlung bunh ti hna hlah usih ti kha sawm kan duh hna. Nihin ni caan ah ngeihmi midang hrawmh timi thluachuah hi a sunglawi taktakmi a si. James chungah kan rel bantuk in khan cucu biaknak taktak te a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si, a ti. Cu hlan ah zei biafang dah a chim ti si ahcun mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuam ngaimi ka si a ti lai i. Sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo a si ahcun pakpalawng a si te. Cunak sa in cun a tuah deuh hnga dingmi cu nuhmei ngakṭah zohkhenh kha a rian a si a ti. Zumtu vialte kan rian a si i Khrihfabu zong nih cucu nihin ah kan ṭuan. Zohkhenhtu ngei lomi nu le pa hna kan zohkhenhnak hna hin a hlei in Bethel nih an ṭuan i Khrihfabu dang zong nih cucu ngakchia zohkhenhnak ah hin rian kan ṭuan ve i cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi rian kan ṭuanmi a si kha Khrihfabu pi rian nan cuanhnak ah nan thinlung ah nan ruah i nan mit nih a hmuh ding ah hin sawm kan duhmi hna kha si. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Ahohmanh tin chih in a ummi cu herhbaunak lawng kha aa miak ko. Kan chan le kan caan sining vialte zoh tikah hin hihi bia hi an hmaan i nihin ah kan si awk a simi cu nun i hrawm ding kan si. Kan chan le kan caan zoh tikah nun aa hrawm bak dingmi dirhmun kan si awk kha a si. Lakhu kan rianṭuannak ah hin kum 20 le kum 7 a si cang i kei hi atu kum lawng in a lut i a lutmi ka si caah a tuanbia fiang cun ka hngal lai lo natein thanga ruk khua kan saknak ah hin Khrihfabu nih na kan dawt i committee zong nan cawlcang i chungkhar cio kip zong nan cawlcang i nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Committee chung zong ah cun atu kan ti bantuk in hin anmah le an si khawh tawk cio te kan fale hawi an hngar sual lai tiah Cetcaw an haw lai an ti, cetcaw rak caw le rak dang hna u a kan ti kan hei dangh hna cu mu. Kha bantukin a anni kha an ei an din caah meh hang in siseh tiah an ti cu mu. Suingun chawva in siseh an ti cu mu. A hlei ten hi ngakṭah ngak kan fale kan i zohkhenhnak ah hin atu kan hmuhmi hna kha minung pali te kha an si. Minung pali te ruangah kan va phiuh lawlaw ko lo ti ruatmi zong nan va um kho men. Sihmanhsehlaw hi rian hi Bawipa nih a kan fialmi rian a si i kan pehzulhmi a si i hmailei ah cun hi nakin ṭha chinchin in kar kan hlan khawh nakhnga ding caah committee zong thla kan campiak law a chung a rianṭuanmi Bungbung siseh, Siamah Kimkim siseh thlacam in aa bawmchan dih dingmi khi kan si hna. Hi kan fale pali hi zohkhenh fawi te dirhmun a si natein hawi zoh hawi hngar in kan chia sual hna lai ti cu ka phang ngaingai. Nulepa hna, hi kan fale pali an ihnak khan le an ṭhut an dirnak kha va ngia hna u law, hei zoh hna u law, an thil vialte khi va check dih hna u law na lai thil nak in a tlawm deuh kho men. An pali nih an i hrukmi thil khi na lai thil nak in a tlawm deuh kho men. Nihin ni caan ah fak deuh khua kan ruah a hau. Zei rian paoh hi Khrihfabu rian a si ti ka biahram ah ka chim cang bantuk tein khan hi kan fale kan zohkhenhnak hna ah hin zaanghlei rak cawi rih ko hna usih law thazaang rak chuah rih ko hna usih ti hi sawm kan duh hna. Hi kan rianṭuannak te hi nubu in aa thawkmi a si. Pastor Sibor te, Reverend Dr. John Mang Hup te chan lio in an rak thawk i nihin ni caan tiang kan pehzulh i kum 27 kan hung phan. Hi kan rianṭuannak ah hin nan hna a tla lomi, nan lung a tling lomi tampi um lai. Ka chim cang bantukin a leng in na kan cuanh a si ahcun kan thawngpang a ṭha lomi lawng nan theih lai. A chung deuh in nan luh i nan thinlung innka nan rak on piak ding ah khan sawm kan duh hna. Nihin ni caan ah hin thlarau laksawng ka co holh thei lo in ka holh i ka lam len ka kui len tiin khan na nun diriam hlah seh. Thlarau laksawng co awk tampi lakah hin na nunmi va hrawmh ve ding hi Bawipa nih an duhpiakmi a si. Lakhu rian kan ṭuannak lawng a si lo, tualleng rian kan ṭuannak zongah nan kut a ummi a si. Mino rian kan ṭuannak, CE rian kan ṭuannak ah, nubu rian kan ṭuannak, pabu rian kan ṭuannak ah nu le pa hna nan kut a ummi a si. Kan ṭhu sawsawh lai lo, kan dir sawsawh lai lo i a kong kan ceih sawsawh lai lo, fakpi in a chungah kan lut ve tuah lai ti hi sawm kan duh hna. Lakhu kan fale tuanbia nan chim paoh ah hin a ṭha lomi tuanbia te na kan cherpiak i fir an hmang nan ti hna. An sual tuk na kan ti piak hna. Ka ngakchiat lio ah hin sa ka rak zawh ah voi hnih zungzal rawl ka ei. A voi khatnak ka buh ka ei i a voi hnihnak sa ka rak ei. Kan rak har tuk ca khan si. An or kan pamter hna. Hawi nih sorry an i hrukmi thil an i hruk kho lo. Zan ihnak nan ngei, bawlung chuihnak a dang nan ngei, lentecelhnak a dang nan ngei, ka dan a phunphun nan ngei. An ngei lo. Khrihfabu a ṭhanchotertu ding laksawng hi zeiruang dah kan duh lo? Baibal hi kan duhnak paohpaoh kan cher i Khrihfabu a va ṭhan khawh taktak nakhnga ding caah zeiruang dah nan duh lo? Ni caan ah kan uarmi holh theih lo hi kan rel a si ahcun a ngaingai te ti ko lo cun ṭha deuh tein ruat law cu nak sa in cun kan duhpiakmi hna cu Pathian biachimnak kha a si ti, Khrihfabu ṭhannak kha a si ti. Nan fanu le nan fapa hna hi hawi an hngar lai ti nan phan tuk nu le pa nih zeitluk in dah nan i zuam. Ni ni caan ah nu an ngeih lo thei hna hlah seh, pa an ngeih lo thei hna hlah seh tiah fak in rian kan ṭuan kan ti ko na tein hin hoi zoh hoi hngar in kan chiah rih hna. Rian nan ngei, rian kan ngei. Kan santlaih lonak lawng kha nan mitthlam a suai hlah u. Zeitluk in dah kan i bawmhchanh hna lai ti hi kan thinlung chung te ah kan chiah zungzal ding ah hin sawm kan in duh hna. Khua khuakhat ah hi. Hihi kannih kan khua ca cun kan nu si kan pa si an ti. Cucu zei bantuk minung khi dah an ti hna ti cucun nu can le pa can kha an ti hna. Mi a daw i a zohkhenh i miharsa vialte a kil a veng i a zohkhenhmi hna kha nu can le pa can an si. HBC Khrihfabu chung nu can le pa can pa zeizat dah um nan herh? Kannih le khu ca hin ta nu can le pa can he um nan duh ve lo maw? Kan in herh hna hi, kan in herh hna hi. Minung min chim ka duh lo natein chim a herh ko caah ka vun chim chih lai i thla fatin te bulletin check u law Heman le Pheyi Saing timi khi chaklei ah an um. An nu khi kan Khrihfabu si lo. An pa khi biaknak dang si Buddhist si. A thla fatin te lakhu kan fale hna ca lakphak le changreu a rak an hlut. Khoika dah kan um dih? Khoika dah kan um dih? Phaisa thonghra na thlau lai tu lio ah na ngaihchia lai lo. Phaisa thonghra va thlau chun na ngaihchia lai lo. Kannih kan fale minung pali nih cu thonghra cu zingka breakfast an eimi si. Bawipa rian ah rian hme um lo, rian ngan um lo. Bawipa nih rian a kan khinhmi a si. Fakpi in hi rian hin karhlang ṭi hna u sih law, rian ṭuan ṭi tuah hna u sih law, thazaang chuah tuah hna u sih law, a hlei ten hi chungah hin kan fale tete hi sianginn kai khawh a si lo caah educare kan naule nih free in ca rak kan chimhpiak hna. Ta an cawng. Atu ah siang kai lo awk a ṭha lo kan ti future star Shama Vangku te sinah kan chiah hna i a si khawh chung in a kan dawt i tangka lak lo tein an um. Hawi nih cun cuti te cun Bawipa ca an i pumpe nulepa hna a si khawh chung tein nan rak i pumpek ding a sawm kan duh hna. Pastor te thlacamnak na kan sawm he a tam ngaingai. Nan pastor te nih a ei hmanh an in ei piak khawh lem ṭung hna lo. Zei ruang ah dah thlacamnak nan tuah caan ah lakhu kan fale caah tiah meh hi zat te le buh hi zat te zong nan rak chuahpi lo. An duh cun kan hrawng hna seh hei ti awk men in rak kan ruat hlah u. Zaangfahnak tein cucu zumtu ṭha nih cun a nunnak ah a langhter awk kha si. Zumtu dik nih cun cucu nun hrawmh cu nihin ni caan ah kan herh ciomi kha a si. Hmailei cun thlacamnak a tuahmi nu le pa hna thlacamnak bi tuk kha ka timi si lo. Sang le veng vialte nan i au nan i khawmhmi vialte chungah khan bungbung um ko, kan siam a kimkim um ko, keimah zong ka um ko, kha ngakchia caah ceih tein rawl rak lau te zong kan ti u. Kha bantuk in hin hihi kan rian ṭuannak ah hin a lamkip in thazaang la hna usih law ti kha nihin ni caan ah sawm kan duhmi hna ka si. Kha Lakhu Sunday a si, Lakhu kan rianṭuannak hi nan hna tlak lomi tampi um lai, kan chanbaunak tampi um lai. Committee nih kan si khawh tawk tein kan i zuam i hmailei ah chunmang kan manh piak hna hi kan fale vialte hna ni ni khat ah hin Lakhu hi ṭhang ve hna sehlaw minung 10, 15, 20, 30 deuh zong kan va si ve te lai i hmailei ah HBC mithmai hngaltertu zong va si ve te lai. Cu vialte cu nan kut a um i kan kut a um cio ca hin nihin ah hin a hleiten zaanghlei cawi rih ko hna usih timi kha kan sawm duhmi hna si. Thlarau laksawng na duh tukmi kha rak rel ṭhan law zei hi dah kan caah a ṭha i Khrihfabu caah a ṭha bikmi a si lai timi laksawng tingco ve ding in Bawipa nih an duhpiakmi a si. Khrihfabu muisam aa dawh nakhnga ding caah kan zapi te kan rian a si, kan kut a um cio ti kha kan thinlung chungah kan chiah hna lai i cucu bu khat kan sinak le hmun khat i rian kan ṭuannak kha a lang hnga dingmi a si caah cucu nan sinah hakkauh deuh zong in ka chim sualmi um si ah cun aa dawh lomi ka chim sualmi um sual si zongah a ruah zia na rak kan thiam lai i hmailei kar kan hlang ṭi hna lai ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm.